Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр! Эһигини кытта Эҥсиэли хаһыат аҕыйах тыл минньигэс анал биэриитэ. Эфирга Семен Аргунов. Ааспыт өрөбүллэргэ Түбэ нэһилиэгэр Олоҥхо декадатын чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Муҥха олоҥхото ыччат бэстибээлэ буолан ааста. Быйылгы бэстибээл олоҥхоһут Егор Охлопков Буоратай төрөөбүтэ 125 сылыгар ананна. Түбэ маанылаах сиригэр-уотугар Дьааҥыттан Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Намтан эдэр олоҥхоһуттар кыттыыны ыллылар. Икки күннээх бэстибээл түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Нам улууһун Таастаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын студена Назар Филиппов ааттанна. Кини Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхотун толордо. Нам улууһун Партизан нэһилиэгэр айан суолун кытыытыгар Удача мини-маркет аһылынна. Урбаанньыт бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Степан Терешкин кафелаах аттыгар шиномонтажтаах маҕаһыыны сэтинньи 14 күнүттэн үлэлэтэн саҕалаата. Нам улууһун алта нэһилиэгэр сэтинньи 16 күнүгэр актированнай күн биллэрилиннэ. Ол курдук Салбан, Таастаах, Искра, Фрунзе, Иккис Хомустаах, Көбөкөн оскуолаларын бастакы бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ уопсайа 156 оҕо дьиэттэн олорон үөрэннилэр. Бу нэһилиэктэргэ сарсыарда салгын баттааһына минус 4,5 градуска тэҥнэспит. Нам улууһугар Хамаҕатта сиригэр аҕабыыт дьааһыйбыт кыбаартал быһаарыллан сэтинньи 16 күнүгэр ким ханнык учаастакка түбэһэрин сэрэбиэйдээн дьиэ кэргэттэр кадастровай нүөмэрдэрин таллылар. Учаастак ылар ыаллар бэс ыйын 30 күнүгэр сертификаттарын туппуттара. Ол эрэн сир докумуона эбии оҥоһулларынан сибээстээн бу саҥа туттардыбыт диэн нэһилиэк баһылыга Евгений Ушницкай быһааран эттэ. Ол курдук Хамаҕатта нэһилиэгин элбэх оҕолоох 133 уонна Нам улууһун кэккэ нэһилиэктэриттэн биэһин биир ыал уһаайбаланнылар. Нам улууһуттан бүтүн Россиятааҕы үтүө суруктар акцияҕа 351 үөрэнээччи кытынна. Оҕолор анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар саллааттарга үтүө тыллардаах, уруһуйдаах, санаа көтөҕөр суруктары ыыттылар. Суруктар ис хоһоонноруттан көрдөххө, оҕолор буола турар балаһыанньаны өйдүүллэрэ көстөр. Сурук суруйуутун эппиэтинэстээхтик ылынан, кинилэр тыллара саллаакка сүдү суолталааҕын билэллэр. Зема республикатааҕы ыччат общественнай хамсааһына Нам улууһун Модутугар муҥхалаан 20 куул собону ороотулар. Ылбыт балыктарын Нам улууһуттан быстах байыаннай хомуурга ыҥырыллыбыттар, доброволецтар, хантарааҕынан сулууспалыы барбыт буойуттар дьиэ кэргэттэригэр түҥэттилэр. Республика араас муннугуттан 22 эдэр киһини кытта ыччат миниистирэ Петр Шамаев, Зема хамсааһын салайааччыта Алгыстаан Софронов ыччат муҥхата бырайыак иитинэн муҥхалаабыттар. Бырайыак өссө 2010 сыллаахха оҥоһуллубут. Быйылгыттан ыччат муҥхатын сыл аайы ыытарга санаммыттар. Нам сэлиэнньэтин олохтооҕо истэҥньэҥ Ньургуһун үтүө санаатынан, сүрэҕин сылааһынан анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмө буолан ырбаахылары тигэ сылдьар. Бу иннинэ Ньургуһун улуус иистэҥньэннэрин түмэн, 34 устуука балаклава тигэн ыыппыттар. Балаклавалары тигэргэ Таканы плюс маҕаһыын 10 миэтэрэ таҥаһынан спонсордаабыт. Билигин саллааттарга халыҥ наскы, үтүлүк тигэргэ күүс-көмө наадатын истэҥньэҥ этэр. Сиһилии биһиги сюжеппытыгар көрүҥ. Балаклава туох эмпугар аптечка, сумка игин тигэллэр этэ. Ону көрөн бараммын, оттон мин тоҕо хаҕалаабаппын, мин эмиэ хаҕалыахха диэн бараммын, тканиларга бараммын күүс-көмө буолуҥ бу һалдааттарбытыгар барарга спонсордыаххыт дуо диэн ыйыттаҕым дьиэ таҥаһынан. Бу такани плюс утары барбыта. Иннэ 10 метрэ балакалааба тигэрбитигэр материал биэрдэ буор-босхо. Ону махтал буоллун, улахан күүс-көмө буолбуппутугар. Ону балакалаабабар биллэрии ыыттым. Ол ыыппыппар Теремок детсад коллектива утары кэллэ уонна Хамаҕаттаттан икки кыргыттар бааллар этэ. Олор кэлбиттэрэ. Ол кэлбиттэрин кэннэ барытын быһаталааммыт түҥэтэлээтибит. Кэлэн ылан барбыттара. Что как билсэн бараннар. Бүтэрэн бараммыт бу администрациябыт бу Нам администрациятыгар дьэммит туттарбыппыт дьаһагына. 34 штукан тикпиппит уопсайа. Онтон кэнники оҕус буолан баран бу сорочкалар кэллилэр эмиэ. Хүбэбиэс штука. Манна көмөлөһөөччүлэр Алена диэн баар. Ол кыыс алта да биэс штука сорочка тигэ сылдьар. Уонна Ульяна бу икки сорочканы ылбыта уонна Валя диэн уонча сорочканы тигэ сылдьар. Уонна аны үтүлүк баайыахха наада, наскы баайыахха наада. Уон хаха киһитэ бэйэтин илиитинэн баайара быдан харыскал буолар. Ол иһин желательно маннык илиинэн баайаллара ордук этэ. Уонна ыҥырыам этэ, ол наскы баайыытыгар уонна үтүлүк баайыытыгар өссө дьоннор көһүннүннэр диэммин бу бэйэбит көмө диэммит босхо хайыыбыт холобура барар уолаттарбыт ийэ иһирбитин көмүскүү бараллар. Ол иһин бэйэбит ис сүрэхпититтэн баҕаран тураммыт үтүө санааннан тигэрбит быдан харыскаллаах буолар. Сэтинньи 19 күнүгэр Нам сэлиэнньэтигэр Сардаҥа киинэ театрын иннигэр идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Манна сибиэһэй, бастыҥ улууспут бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйата атыыланыаҕа. Этэҥҥэ буолуҥ, эфирга көрсүөххэ диэри.